kkren-d at ɣer-sen. Hey everyone, azul fell-awen. Akka d-twalam, nernu di tejmilin i nettarra i yinaẓuren-nneɣ imeqqranen. Tagi d tajmilt-iw tameẓyant i Meɛtub Lwennas ameqqran, acku d yiwet tgejdit di tgejda n ccna n teqbaylit i yennuɣen, i yefkan tudert-is i wakken idles-agi ad yernu ad yidir. Akka, that's my tribute to this great singer, Matoub Lounes. Find more about him online. Yeah, so as I said, if you like my work, follow us, share it around, and yeah, that's it. Akken i d-qqareɣ yal tikkelt, ma yeɛǧeb-awen leqdic-nneɣ, ḍfert-aneɣ-d. Akken ad s-nernu agraw-agi n Xali Ɛmer, akka teẓram. Ini-as winna, tajmilt-agi daɣen ad tuɣal i wid akk iqeddcen ɣef yidles-agi, neɣ ama ddren ama mmuten, ladɣa wid iqeddcen i tili. Bɣiɣ ad d-iniɣ i tili, tili d akken tebɣa ad d-tini ur ttaččaren la tizeɣwa n Zenith, la tid n lḥara ufella, la tin n wadda, akka. Bɣiɣ ad d-iniɣ ur ttwassnen ara akka ar imdanen. Dɣa ad sen-nini afud igerrzen akk i wid iqeddcen ɣef yidles-agi-nneɣ. Thanks for your support. Tanemmirt i wafud i ɣ-tettakem. Akka, ḍfert-aneɣ-d, ini-as winna. Ar tikkelt nniḍen. Cheers. There we go.